ninggalke rumah selamo sebulan guno tinggal di tempat wong tuonyo, Emi Suhartina, warga Jalan Dharma Bakti, Sematang Borang, tekejut. Pasalnyo pas balik ke rumah, ternyato barang-barang di jero rumah sudem lenget. Atas kejadian tersebut, Emi bikin pengaduan di SPKT Polrestabes Palembang. Jero pengaduannyo korban jelaske samo polisi kalu rumahnyo sudem dimasuki maling. Barang-barang di jero rumah sudem dak katik lagi. Korban dewek sudem betanyo samo tetanggo sebelah rumahnyo, kalu ado wong datang ke rumahnyo dengan ngaku wong suruhan korban. Lalu pelaku itu ngangkati barang-barang korban dengan alasan korban bakal pindah rumah. Ini, anak aku ni ngontrol ke rumah. Aku tu kan pilingnyo dak lemak-lemak. Anak aku ni ngecek, kataku, "Mas, tolong Mas, jingok rumah dulu, Mas." Kataku, "Rumah tu caknyo mama ni dak lemak-lemak, jingok dulu," kataku kan. Anak aku ni pergilah ke Sematang Borang jingok rumah tu. Dak tahu rumah tu lah obrak-abrik, lah habis galo isi-isi rumahnyo tu. Rumah tu kosong, Bu? Kosong. Lah lamo kosong? Baru sebulan inilah kosong. Rumah tu ditunggu anak awal? Idak, ditunggu laki aku. Korban Emi atas kejadian ini ngalami kerugian puluhan juta pia. Mak ini pengaduan korban sudem diterimo petugas. Selanjutnyo bakal diproses oleh pihak Reskrim Polrestabes Palembang. Irawan, PAL TV.